Este hombre se llama Grant Garmessi y puede crear animales a partir del cristal con un realismo increíble. Todas sus esculturas las produce con cristal derretido, lo que significa que necesita mucho calor, muchísimo, con lo cual usa el fuego como herramienta. En estas esculturas da más calor a unas partes que a otras para darle el detalle en su máxima expresión. Cada pieza que fabrica es única. Desde 2013 invita a gente a su estudio para que vea cómo trabaja y la dedicación que pone en cada escultura. Y ya sin más dilación, os dejo que disfrutéis de este artista, que la verdad es que es muy satisfactorio verlo.